Дешар Дагъустандин радиони эфири аулчаган передача хужучая микрофонди кайып Хаджи Алхасови, пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабарай Хебалих, Радио России, FM дин диапазонарил, Махачкалай, Баршна Афутна Ерхид, Дербенди Баршна Удна Ярчод, Хасаюрти Барш ва Сад. Ян выпуск ДАФ, совещание рихас, выставка рихас, спорт рихас, ва сарахмиштин кура рихас, ахел, гури хасра, амета рихасра, каев каяхилди. Дагъустандин правительствин администрация хаким Владимир Иванов, кетушуяга бережливая поликлиникага федеральный проект иша, хуба хас уруас адина махачкалан шини корин сад по поликлинике лхун чериндастана больнице айди шини корин бавардадар хай учархуна ай маълума қай цай проекти матлаб артухан муфаат кидайди харжар чуга куна айди пул больнице итатарис кейжи кулайвелар акас харжакас дар кунаев пуна ахакай кара республикин чин бюджети ас ми проект иша кас кепек рачатайда ва пуна келди харжакайди пул рос атомагайди хукматин корпорации учин шутонас фата тайфи махачкалан сад по поликлинике лхунчерин персонал дихай ургуна Владимир Иванова сурака куни фидхан куттихна микар ми поликлиники шаве пуна идарин директор Оксана Абдулхажиева аха куни мисаати мисаат цай проектин сарахати ай хукар иша кая пуна сад открытая регистратура гайде ф мишадин де пациент тар худхан дахи ва худхан рахатвел ай регистрирута кубан хди дар кундев асаи адинде итатар поликлиники тич миш адатай халак давера хилди ялгунди пая кубан дар куф аха куни миди администрация хакилдис geleceği мисай кили ахас пуна фикирди ифатсунайде курари қасра Владимир Иванова қай миш адинай Рос атом дин вакил Владимир Сабурова маълума қуни кевди хайми проект урсаттин тагдиқ шаҳарди пуна реализовата қаев ами хе хел гидик махачқалара кичар хуная матлаб жалла ми ҳаракатари инсанари чепин умр ялгун ақвы пунимидим. Асайгари правительственной администрации хаки Владимир Иванов, кеде курари хасургас валатин строительственной ЖКХН министр Малик Балиева кайна избербашный хакелди вазифар кили хайди Мухаммад Исхакова хай учархуна ай шиппин арай хунди суъбати ҳукматин хавлари кархуни шаҳр экономики ким багу хас артмишуба кес микарди хай алақайди ами суалари кес ва сара шаҳр ана жамаатин дуланжатин таъсири сайди ахалатари кес Владимир Иванова шаҳрди хакелди вазифар кили хайди Исхакова тапшурмиша куни шаҳрни ҳар сакар кили ахагуна жамаати интересар ки ақай ағаз челишмиш ве ақепунам. Республики хаки Владимир Васильева кетушуяга валайтин хаван флотин лухунчерисна идарин земет кешарис гурин кесбин хая гражданский авиацис бахшагундея мубарак куни хе валаят гая миди мубарактин кежи хукматин ке ади ае валаяти идегун авиацин кумак течмичвес инсан слапара э гиласрагари Дагустан ди гражданский авиация артмишве хи буқан ицуис тамамивея ҳами вақтуна арай ай мисаса кюлли ухтан специалистарин дастарара хуная авиация учра ухтан де артмишхуна а мидин навартал мисаат лихуна авиационный объекта цаяқай республики ай таримвартал гадивая лазим сара объектара уч отрасль республикис хайри кучур хуна муфаат ке идарисра учисра республикисра вакил де республикин жамаатисра ишавея ҳамиште ку ҳала мубарак қай джала республикин гражданский авиация лухунчирис идарин зехмет кешарис ва ми отрасли қай алақайд хантарис гражданский авиацис бахшаху хая мурада қая вари жанди сағламвел ва иркуран шадвел ағая миди мубарак динкежи. Владимир Васильев кетушу жумаяға республикисти чипин лухуни сафар фаядинаеде урсаттин экономикин министр Максим Орешкинна кумши Азербайджандин экономикин министр Шахин Мустафаев рақа худра хукматари арай аеде лец самур делас лихайди цае маус хуттурфас адина ай Мағлихаев упродор Каспия гайди идаре хакил Сергей Улеева адин хулари сахақуни маау қас каркили шуба қас ва сара ми проекти қай алақайди ахлатари қас мидинчалар илдим маон Азербайджандин багул алейди апароер гадиуна хазур хуная а урсатин багул алеттар гадиуас подготовительный курарақая маал учил хибарш метри ласуарт ярх хася пунимиди ва цери метри арқ уч объект қабагун фи гидласра ғайри сапаласа машинар артух хугуна ачуха қая қасра хазура қая. Самурдил цайма лиха проект قازون تسيخت بويسا قدر حكومترين أراي хундي маслихатрин сархатяй лиха эфитич мишвере ди машинарин пропускной способность границила суарт хуба матлаб хай пукасарилас башға мури хаймиш адина ай правительствин председатель Артем Здунов, Азербайджан ди айди Урусаттин вакил Михаил Бочарников, Урусат ди айди Азербайджан ди вакил Палад Булбул Аглы ва Саракасар Хотур фуни хабдис адин ди хулар ушуна ярак казмаляра гайди пограничный пропускной пунктуна цая кубан курарисрам. Правительственный председатель Артем Здунов Ахилики кетушунде ягари правительственный совещание хуни миш завал хунди хукмати хахулар оргони хукм дин Дагстанди закон кили хайде кулдун вакилари республики хари маиша тарин сферари на табиат ахбан сферари чипи харакатара қайде федеральный идарари қай карақуба хас маълума қай ми ахвалтари хас правительствин администрациян пресс-службе совещание да хагуна завал хутарин уди горгуна премьер ди ахақуни қай карақугуна чипи файде маълуматар ақас фикр ди фасунайде курарин баянар ва ами ҳамиштин курат садсавди ибас ағаев пуна. Артем Здунов фикрдя сел дистан республики ҳамиштин мебавхас маали латвере кар ай агвай адава ҳамишти хуала пунимиди микарди кес қай кар агуна кеттарха сума муфаат кеттарха адавай ҳар сабак учин курарил машғул хуна илгваяй гидласра ғайри урғас аралди атюнай курарин саса суалари маслиҳатара қуб республикин учин идарарин ахтиярди адавай асаса суалар ҳала қубан ахтиярар федеральный идарарю фадавай ҳамишти хуала суалар чақхуна кар муфаат кида килия хаздавай илгваяй. Премьер дин сөйбат киргубан хаб валайтин агропромышленный комплексный сфери микар иша акуба хазавал хутарис қаяф қаяхилди ақақуни Дагыстан дин хари маишатари министр дин заместитель Абу Муслим Абу Муслимова мидинчаларилди яғанис республики хари маишатарин сферари федеральный на валайтин учин қа идари ласуарт чипин вазифари кили ахаттар а идегуна министерство алучуч ая арай ғузунайди суалар маслиҳатилди ҳалақас ичра пунимиди микардин са атунди таин вел хуначи қадра багварис рахат хаси закони агвас уна қайдалди кар aqas Абу Муслимовна хуппақа Абу Муслимова хуппақа совещание лоргони валайтин табиатин курари министр Набиюллах Қарачаевра сарами кар таалуқ касарам. Русаттин образованин министр Ольга Васильевой кетушунде ягари образование агайде проект избахша унди совещание файшун Ингушети марказ магазди Дагыстанди магвас мисал иштарак хуни валаятин образованин хайкел умма Пазил Умарова маълума қай миш совещанилди ҳамишти Северокавказский федеральный округдин джала валаятари вакилар завал хуна айпона иркурала қай образование агайде проект Русаттин национальный проект идеев вагидин сархати ишақ ас правительстве ицуцара проект Хазура Кунаев Джалагур хукматин образований системин курар қайда истифади матлаб хай ишақас пуна улик ақунай тарифуна маълум ақаям. Республики Тураеде Заргар Устар Ильяс Изабакарован художественный галереи и Заргар Устарин кесби хайғаз бахша унне выставка Ачмиша Куная Иркорал Айгихар Иса Январдин сат Симсона сат яга Ахаефи ги Хелдистахан вей аме Мич адитарисагуас хе Республики Ира килди урсат Тураеде Устари чипин задар атюна Заргарарин معركة العشقالية мури Мич фадин ая жур бажур техникери ай акунде задар гравировки техники чеканкин чернин позолотин эмалин уаса саратарин маълума қая выставка цафатпу мартил дхан ве илгвасипуна вес ишта аятари шопуна уна қая. Спорти қаз. Дарт сағайды играм баҳсар файшуни кетуш яғари республики мисал ғалиб хунди касари тайна құна чипин арал ғалиб хутар абсолютный чемпионка Патимат Хажи Ахмадова ғади спортсменка хуни пуна хабара қая хумбари кес аидемари кес ворин уди Джамил Салимова ғади спортсмен хаттар хуная мехе ҳурматлул дешар ҳамиштин хабарара яхи республики ҳамисалди че яан выпуск киркоя иркоралақаяги чуэс хазура хуни редактор Хажи Алхасована, звукооператор Зайнаб Вахабоваи. Чух сағул баркалла челхеблихва чунжал алахди учи ахрай.